Ахуырадон центр «Сириус»-ы ӕркасты архайдтой 400 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй. Бакуыстой куыд Олимпиадӕйы, афтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны профилон къӕпхӕны хӕслӕвӕрдтыл. Финалмӕ чи рацыд, уыдоны хсӕн уыд Боситы Анетӕ дӕр. Дигорайы фыццӕгӕм скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг у. Ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы куыд бафтыд, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн. А теперь посмотрим, а какова степень каждой вершины? Вот здесь какая степень у этой вершины? Фигурӕты хуыз, сӕ формӕ ӕмӕ математикӕйы ӕндӕр сусӕгдзинӕдтимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕны Боситы Анетӕ. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг сабитимӕ кусы профилон къорды. Архайынц скъолайы программӕмӕ цы ӕрмӕджытӕ нӕ хауынц, уыдоныл, сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Скъолай программӕй уӕлдай базонунцӕ задачамӕ кӕцирдиги бацӕун гъӕуй, сӕ сӕр хуӕздӕр цӕмӕй ахӕсса, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, уотӕ сӕмӕ кӕсуй, что математика айдагъ примертӕ нӕ нцӕ, байлӕдӕрдтӕнцӕ, что математика ӕй хъӕбӕр интересный предмет. Мах еубал архайӕн, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ олимпиади бунӕттӕ ахӕссонцӕ, сӕ ахурбӕл дӕр хуӕздӕр бӕрӕг кӕна, еубалӕй нӕ куст. Анетӕ 30 азӕй фылдӕр амоны математикӕ. Йӕ профессионалон фӕндаг райдыдта Урсдоны скъолайы. Цалдӕр азы бакуыста Стыр Дыгуры, фӕстӕдӕр рацыд Дигорайы фыццӕгӕм скъоламӕ. Ныр 3 азы дӕргъы Анетӕ кусы математикон ахуырады рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы скъоладзауты математикӕйы ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕны, разӕнгард кӕнынц предмет ахуыр кӕнынмӕ. Ӕнтыстджынӕй архайынц олимпиадӕтӕ ӕмӕ алыхуызон конкурсты. Фыццаг дыууӕ азы куыста фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм кълӕстимӕ. Ацы аз та райдыдта ӕртыккӕгӕм къласы сабиты ахуыр кӕнын. Ӕз кружокмӕ цӕун, ӕз ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Математикӕ ӕз берӕ уарзун ма базудтон берӕ цидӕртӕ. Например, задачитӕ, примертӕ. Ӕз хъӕбӕр уарзун аци кружок, удта Анетта Мурхановна хъӕбӕр дзӕбӕх объяснять кӕнуй, удта скъолай ке надзоруй, ами базонӕн. Ӕз скъола ку фӕууон, уӕд мӕ професси уодзӕй математикӕбӕл. Хӕрзӕрӕджы Анетӕ бацархайдта ахуырадон центр «Сириус» ӕвзарӕн ӕркасты. 491 ахуыргӕнӕгӕй хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодтой 56 адӕймаджы. Се хсӕн Боситы Анетӕ дӕр. Архайджытӕ бакуыстой куыд Олимпиадӕйы, афтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны профилон къӕпхӕны хӕслӕвӕрдтыл. Адтӕй задача с параметром. Ахуыргӕнгутӕй зонунцӕ, уӕхӕн задача фӕууй, ма ученик решат скодта, ма ин йӕ рӕдудтитӕ ссерун гъӕуй. Ма адӕймаг ӕхуӕдӕг решат ку нӕ зона кӕнун, уоти рӕдуд дӕр не ссердзӕй. Ма мӕхецӕн кӕнгӕ рауадӕй, исӕй кодтон, исӕй кодтон ӕма Ута фӕйдтон, кӕми фӕрӕдудӕй, уой. Ута адтӕй мӕнӕ второй час ке хонцӕ профильный математика, еуӕхан задание адтӕй, зиндӕр къӕпхӕн ке кой кӕнун, мӕнӕ дуккаг конкурс ӕндӕр ӕндӕр темӕ был. Еуӕм еуӕхан зин задачитӕ адтӕй. Куыд иннӕ архайджытӕ, афтӕ Анетӕ дӕр ацӕудзӕн ахуыртӕ Сириусы центры. Арӕзт уыдзысты Сочийы. Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ амондзысты, сывӕллӕттимӕ куыд растдӕр кусын хъӕуы, уый. Нырыккондӕр методикон сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзысты архайджытӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.